Vamos a tocar la canción de... ¿cómo se llama esta? De Intocable, pero es una cumbia. Yo estoy tocando una con de sol, pero de vez está en un sonido de tono de fa. Empieza... Pero ahí sería en un acordeón de fa. Aquí me está saliendo en sol. Pues un acordeón de sol. Entonces vamos a sacarla en fa, en acordeón de sol. Empieza aquí. Escala. Entonces empezaremos aquí. Ver cómo es la misma nota. Vamos por dentro. Ahí le va a salir original el sonido. No. ¿Cómo pude enamorarme de ti? Si lo desean tus besos. Empieza aquí. Para adentro. Tu recuerdo, en la llama de tu corazón. Igual. Torturándome tu desamor, atando tu recuerdo de tu como no. Para adentro, para afuera, para afuera, para adentro. Como vine a caer en las garras de tu corazón. Esas dos y esta. No, por tanto, yo no voy a caer en las garras de tu corazón. Si sabías que todo tu recuerdo de tu como vine como vine a caer en las garras de tu corazón. Abuela, estos dos.
Esos dos y este. No lo hizo, pero con amor. Siento que pensar que debería haberte olvidado. Al contento de eso lloro de dar su amor. Como vine a caer en las garras de tu corazón. Como vine a caer en las garras de tu corazón. Y tan solo este calor, pero sin amor. Siento que pensar que podría hacerte olvidar. Al contento de llorar. Así. Como vine a caer en las garras de tu corazón. Y ahí se termina. Nomás lleva esas notas. Y esta. Y esta. Estas dos. Y esta. Esas tres. Junto. Pero con estas dos palmadas. Empezaría. ¿Cómo vino el amor? ¿Cómo? Ay, perdón. ¿Cómo vino el enamorarme de ti? Si lo sabían tus besos. Empieza acá. Te di todo lo que de todo tu último aliento. En las guerras de tu corazón me siento como un preso igual. Torturándome tu desamor, atado a tu recuerdo de tu corazón. Como vine a más bendito. Como vine a caer en las garras de tu corazón. Y nunca pensar que podría hacerte olvidar. Al contacto te hizo llorar de su amor. Como vine a caer en las garras de tu corazón. Y lo empiezo otra vez. Y para acabar lo mismo. Eso se llama... ¿Cómo se llama esa canción? Ya se me olvidó el nombre. Como vine aquí en las garras de tu corazón, se llama así. Una cumbia de Intocable. Este está en sol, pero ya está original, está tocada en fa. Se va a ver igual. Aunque esta rola está en fa. Empieza así. Si trajeras una columna de fa, empieza desde acá. En fa. Esta nota se llama fa, pero en la columna de fa. Las pisadas. Más no el sonido. Como vine a caer en la garra de mi corazón. Ese sería para adentro. Dame el último, estos dos testes. Nunca pensar como vine a caer en las garras de tu corazón.
pero en un acorde de fa. Y igual sería para adentro aquí. Ese y este para afuera. Y es todo, ya está para adentro. Pero en un acordón de fa, aquí me está dando sol. Pero ya tocada en un acordón de fa sería en fa. Pero ahorita ya la tocamos en fa. En acordón de sol, normal. Ok, ahí quedó. 2 en 1.